Ibrahim Selikol se divorció en mayo de 2022 de la arquitecta Mire Mutlu, la madre de su hijo, con quien estuvo casado durante cinco años. Se afirmó que Selikol se reunió con la socialité natal y Yarkan en 2020. Estos son los detalles de la noticia. Divolvido en mayo de 2022. A las noticias especiales de Snob Magazine, Ibrahim Selikol se divorció en mayo de 2022 de la arquitecta Mire Mutlu, la madre de su hijo. Con quien estuvo casado durante cinco años. Después del divorcio de la pareja, Selecol fue mencionado con su pareja Birce Akalai en las series de televisión Black and White Love y Bird Flight. Se reveló que el actor estaba enamorado de la socialité Natalie Yarkan, quien luego se hizo amiga de Akalai. Atención, like y mensaje en diciembre de 2020. La acusación de que Ibrahim Selikol estaba con Yarkan antes del divorcio ha estado en la parte superior de las noticias en el backstage de los tabloides recientemente. Cabe destacar que a Natalie Yarkan le gustó el marco en la página de Instagram del estilista Hakan Ozturk en diciembre de 2020, donde Ibrahim Selikol aparecía en la portada de la revista Vestile de con Demet Özdemir, Demir, su socio en House You Are Born in Destiny en ese momento. Además de darle like a la foto, Yarkan puso un emoji de corazón y sol negro, el cual no pasó desapercibido para los fans que la dupla conoció antes. ¿El amigo del abogado? Uno de los otros rumores es: se supo que Salim Baki, quien era el abogado de Celic en el momento de su divorcio con Mire Mutlu, era amigo de su esposa Bartubaki y Natalie Yarkan. Se dice que Yarkan y Bartubaki dejaron de seguirse en Instagram para no llamar la atención de los fanáticos del actor en ese momento la acusación de que Celikol y yarkan llevan dos años juntos ha estado en la agenda como una bomba se declararon su amor la actriz y socialité quien anunció su unión hace un tiempo compartió sus fotos por primera vez en sus cuentas de redes sociales en los últimos días se afirmó que los dos vivirían en la casa de Celikol en riva